Toux sèche. Toux grasse. Quels médicaments sans prescription vous pouvez prendre? Je vous donne quelques conseils dans cette vidéo. Mais avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications. Alors une toux sèche est une irritation des voies respiratoires sans sécrétion. Elle est souvent associée à un rhume, à une rhinopharyngite, à une bronchite ou encore à une sinusite. En automédication, l'oxomémazine, un antihistaminique, peut être proposé. Cette molécule est présente dans de nombreux médicaments sans ordonnance. Alors une toux grasse permet l'évacuation des sécrétions produites au niveau respiratoire. Les médicaments utilisés contre la toux grasse vont permettre de fluidifier ces sécrétions de façon à faciliter leur évacuation. Les médicaments en accès libre dans votre pharmacie sont à base d'acétylcystéine ou de carbocystéine. Ils sont vendus sous forme de sirop ou de sachet. Pour conclure, respectez bien les contre-indications figurant dans la notice de ces médicaments et en cas de persistance de la toux, consultez votre médecin ou demandez conseil à votre pharmacien.